YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъее гьав ХӀумайд афандиясулги, قدس الله سره, гьасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда щвезегӀан ругел гьасул рухӀаниял умумузулги, гьасазда хадур нилъее щвезегӀан ругел машаихзабазулги баракат дуниялалдаги ахираталдаги камилаб гьабеги. Гьаб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабун ичӀабилеб соналъ, Ражаб моцӀалъ, дол румазул ханас Мадиналда тӀаде кӀанцӀизе боял хӀадур гьарун ругин хабарги щун, гъозул цинги гъоб заралалдаса ислам цӀунизе, гъол гьанир реччачӀого рукӀине къватӀив вахъун вуго 30000-гӀанасев асхӀабги вачун. Цинги цӀакъ захӀматаб, гъинаб сапарги букӀун буго гьеб, щайин абуни, багӀарараб, ракъдалаб, цӀадал ралареб, рикъзи дагьаб, гъодинаб сон ккун, цадахъ босе квен, нахърати лъине гьечӀогун, гъол асхӀабзаби рекӀине варанаби гьечӀогун, хӀатта 18 асхӀабас гьоркьоб цо варани букӀун буго. Гьедин захӀматаб гъинги баччун щун вуго гъол Табукалде. Табукалде щвараб мехалъ, ал рачӀине рукӀинги рагӀун, дол румал хӀинкъун, Аллагьасда рекъелъ хӀинкъиги рехун, рикьа-риххун лъутун ратун, рагъи ккечӀогун, гьеренлъигун тӀадвуссун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьеб гъазаваталде, Гъазватул ГӀусрат, Жайшул ГӀусратин абун цӀарги ун буго, ва букӀараб захӀмалъи, къварилъи, гъоз баччараб гъиналъул кутакалъ. Гьанже гьединаб гъазаватги лъугӀун тӀадруссун щвараб мехалъ аварагас абулеб буго гъозде, асхӀабзабазде, رضي الله عنهم أجمعين: «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر», – илан. Нилъ дилаха гьитӀинаб бигьаяб гъазаватги лъугӀун, гьанже тӀадруссанила кӀудияб гъазаваталде, захӀмат гъазаваталде. Гьанже аз цӀехолеб буго, гьеб щиб гъазават гьаги гьеб гьалдаса кӀудияб. Гьанже гъоб кколеб бугоха, нилъеца нилъерго нафсгун гьабулеб рагъ. Аллагьу ТагӀалаяс инсанасул нафс, инсанасул рухӀ бижунеб мехалъ, гъоба жаниб лъун бугила абулеб Гъазалияс, قدس الله سره, ункъо батӀияб тӀабигӀат: багьимияб, сабугӀияб, шайтӀанияб, раббанияб. Ункъо батӀияб тӀабигӀат бугила жаниб инсанасул чорхолъ, гьавилелде БетӀергьанас лъураб, нилъер тӀинаб хӀарщалда гъорлъ, гьелцаги нилъелъ загьирлъулила багьимиял тӀабигӀатасан шагьват, чехьалъе, фаржалъе бокьарал, гьелъул мурадал тӀуразе нилъ рачунел, лъикӀалъухъ, квешалъухъ балагьичӀогун, хӀалалаб-хӀарамаб тӀад гьабичӀогун, чорхол мурад тӀубазе нилъеца бокьараб жо гьабулел тӀабигӀатал лъугьунел нилъелъ. Гьелъие нилъеца чи гуккизе букӀа, чиясухъа бахъизе букӀа, гьесие рекӀкӀ гьабизе букӀа, гьев ижит хӀакъир гьавизе букӀа, гьелъухъе балагьуларила. КъантӀиялъ, гьетӀерсанги гъудухъун бугеб рокьиялъ. СабугӀияб, гӀалхул жанаваразул тӀабигӀат гъорлъ букӀиналъ нилъеца чи сансикъги гьавулила, чиясда зулмуги гьабулила, чиясда кьабун, гьесул ракӀ къвакъазе гьабун, гьесухъа жо бахъун, залимзаби гӀадин хьвадулел нилъ, сабугӀияб, гӀалхул жанаваразул тӀабигӀат букӀиналъ. ШайтӀанияб тӀабигӀаталъ, доб инсанасул гӀакълуялъе цин чехьги мутӀигӀлъичӀони, гьединго ццинги мутӀигӀлъичӀони, шайтӀаналъул тӀабигӀатаца гьев тӀамулила шайтӀан гӀадин хьвадизе, шайтӀанул марид лъугьунила гьесул. Цараца гӀадин хӀила-рикӀкӀи гьабизе, бацӀаца гӀадин цебе батаб-батарги чӀвазе, гӀадамазул гӀирзалда, гӀадамазул къартӀалда, гӀадамазул биялда, гӀадамазул боцӀиялда щибниги хӀинкъичӀогун, Аллагьасукьа баращичӀ гьединго нечечӀогун, гьес хъатги балила. Гуккизе, макру гьабизе, хӀила гьабизе гьунарги гьесул лъугьунила. Раббанияб букӀиналъ жив бищун тӀадегӀанав, жив бищун кӀудияв, бищун цӀакъав, бищун кутакав чилъун гьесда вихьулила, хӀатта Аллагьлъиялда дагӀбаги гьес балила. Гьединаб бугел инсанасул тӀабигӀат абулеб имам Гъазалияс, قدس الله سره, гьелъ квешаб тӀабигӀатал нилъелъ жанир ругел сипатасан лъугьун жал рагӀула, ракӀалъул сипатасан, шагьваталдасан, циналдасан, шайтӀаналдасан, гьединго раббаниял БетӀергьанасул рахъалъан «قل الروح من أمر ربي» абураб букӀиналъ гьелдасанги. Гьанчи Аллагьу ТагӀалаяс нилъ дуниялде ритӀун руго гьел тӀабигӀатал цадахъ, амма ахираталде нилъ ине кколел руго гьел тӀабигӀаталги гъоркь тун, бацӀцӀадаб ракӀги босун. Нилъелъ Гъо тӀабигӀаталъ бижинабураб чӀухӀи гӀадаб, пахрулъи гӀадаб, нилъгун нилъеда лъикӀан ккей гӀадаб, чиядехун гьабулеб хӀасад, жахӀда, цинги чияс ракӀбакъазе гьабулеб гӀамал гьеб кинабгоги тун, «إلا من أتى الله بقلب سليم» абухъе, бацӀцӀадаб ракӀги босун, БетӀергьанасухъе райинчӀони, нилъ БетӀергьанас къабуларулел гьечӀо. Гьанже гъоб аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀудияб жигьад ккеларищха, нилъер бищун кӀудияб душман кколеб буго, нилъер кӀиябго кибилалда гьоркьоб буго нилъер нафс. Нилъ кьижараб мехалъ, рахъараб мехалъ, кваналеб мехалъ, чӀараб мехалъ, унеб мехалъ, кинабго хӀалалъулъ цадахъ бугеб нафс, гьебгун гьабулеб рагъалъ кӀудияб гъазават щибха букӀине. Ще, тушбабазун гьабулеб рагъ, тушбабиги лъугӀила, рокъорги руссина, гӀодорги риччала, тӀубала, гьаб буго кидаго гьабизе кколеб жо. Гьанже авараг нилъеца абунаха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дорис гьадахъ вачун вукӀана 30000 асхӀаб. Гьеб саламат къоялъ гьечӀищха? Гьанже нилъер гьаб гъазаваталда жаниб нилъ цохӀо нилъго рукӀуна. Нилъеца цохӀо чияс кин гьабилеб рагъ, дудан къуватаб нафсалдаги, шайтӀаналдаги, гӀакълу-хӀалалдаги данде? Лъугьунаро, захӀмалъула. Гьелъ Аллагьу ТагӀалаяс аварагзаби ритӀана нилъеда малъизе, шаригӀатги босун, нилъеца кин рагъ гьабилеб гьеб нафсалда данде. Аварагзабазул умматалда жаниги рижана гӀалимзаби, авлияал, шайихзаби, муршидзаби гьеб рагъулъ нилъее кумек гьабизе. Гьел машайихзабазул кумекалдалъун, гьезул тарбияталдалъун, гьезул бербаялдалъун гъоркь гуронани, нилъехъа лъугьунеб гьечӀо гьеб душмангун рагъизе. Дов устарас нилъее гьеб шайтӀангун, нафсгун, гьавагун рагъизе кьолел рагъазул яргъил бищун кӀвар бугеб зикру кколеб. Гьеб кин нилъеца рагъ гьабилебин абуни, устарас нилъее тӀадкъарал аврадал Къуръан, гьаб тӀос жиб кӀалалъ гуребха, ракӀ-ракӀалъ хӀузуралда Аллагьасда цере ругел гӀадин, гьаб гьабулеб зикру кколеб буго, дол тӀабигӀатал нилъеца теялъе бищун кӀудияб дару-дарман. Кинин абуни, масалалъе босун, инсанасда цо квешлъи гьабизе ракӀалде ккараб мехалъ, гьасда бичӀчӀулеб буго тӀаде валагьун БетӀергьан Аллагь вукӀин, щай гьав хӀузуралъ вугев, гьас Аллагьлъи Расул вугев. ТӀаде балагьун Аллагьги вукӀун, кин гьас квешлъи гьабилеб, кин гьас зулму гьабилеб, кин гьас чи къориде гьавилев. Гьеб зикру кколеб буго, дол нилъеца рицарал квешал тӀабигӀатаца нилъ мунагь гьабизеги тӀамун, гӀасилъи гьабизеги тӀамун, гьеб гӀасилъиялъ нилъер ракӀ бицат гьабун, чурук гьабун, тӀад кьаву чӀвазе гьабун, лъикӀаб батӀа бахъизе лъалареб хӀалалъе лъугьараб ракӀ, гьеб бацӀцӀад гьабизе тӀад бахъулеб наждачка гӀажо. Гьеб зикруялъги, устарас кьурал аврадацаги тӀад хӀалтӀун, бацӀцӀад гьабун, ракӀ вангъараб мехалъ, нилъеда бихьулеб буго кинаб лъикӀаб, кинаб квешаб. ЛъикӀаб гьабизе къуват щолеб буго, квешаб тезе тавфикъ кьолеб буго. СагӀид афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, мисал бачун букӀана лъие, доб инсанасул ракӀ релълъун бугила бецӀаб рукъалда. БецӀаб рукъо жаниб, гӀемераб мехалъ, тӀад квер бахъичӀогун, жаниб уборка гьабичӀогун тараб мехалъ, доба букӀназда хъанхъраби лъугьуна, паутина бакӀарула, букӀнабалъе хӀур бакӀарула, чуруклъи данделъула. Гьеб бацӀцӀад гьабизе ккани, къварагӀуна канлъи, гордал рагьизе ккола, жаниб канлъи биччазе. Гордалги рагьун, жаниб канлъи бачӀараб мехалъ, гьасда бихьула жаниб чуруклъиги, гьелда рекъон жаниб гьабизе ккола тадбирги, рацӀцӀалъиги, уборка, ремонтгиха. Гъодинго абулеб буго гъоб ракӀги бецӀаб, мунагьаца беццабураб, жанибе канлъи, нур бачӀунареб бугеб мехалъ, жанир ругел дол тӀабигӀатал рихьуларила гъолда. Жинца чияс гьабулеб заралги гъолда лъаларила. Жинца чиясул гьабулеб ракӀбакъиги гьелъие къварилъиги букӀунарила. Живго цӀакъавин ккун, лъикӀавин ккун, цогиял хӀакъирги гьез гьарулила. ХӀараму-хӀалал балагьичӀого магӀишат тӀалаб гьабулила, чохьол кинаб мурадги тӀубазабулила. Гьел ккола гьол жанир ругел паутинаби гӀадал, гӀанкъараб борхьал гӀадал, цинги бакӀараб мусор гӀадал чуруклъи рекӀелъ бугеб. Гьеб бацӀцӀад гьабизе ккани абулеб буго, доб устарас малъараб зикруялъги аврадацаги гвангъизабун хосала, муридасда бихьулила рекӀелъ бугеб чуруклъиги, гьеб инабизе гьесиеги бегьулила, гьеб инабун хосала бацӀцӀадаб ракӀун, إلا من أتى الله بقلب سليم, Аллагьасдеги вуссун, ахираталда БетӀергьанас къабул гьавулила. Гьелъ гьаб гӀелму нилъеца мадраса рагьун бугелъул, гьаб гӀелму буго муридасе чара гьечӀеб жо, щайгурелъул гӀелму гьечӀони чиясда лъаларо хӀалал-хӀарамал абизе. Гьесда лъаларо фурузалги, цинги тӀадкъарал фарзал, суннатал, карагьатал рахъизе. Гьесда лъаларо дин кин гьабизе кколеяли. Гьел чара гьечӀого муридас къварагӀуна гӀелму цӀализе, гӀелму цӀалун хосала. Чара гьечӀого гьасие къварагӀуна БатӀинияб гӀилму малъулев мугӀалимасухъеги ун, устарасухъеги ун, гьесухъе вирдги босун, гьесул тарбияталда гъоркь гъоб гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат бацӀцӀад гьабизе. Дуда щукӀинаб гӀибадат гьабунигин абулеб буго, тӀахьазда хъвалеб буго, гьеб гӀибадат гьабулеб мехалъ дуда мунго вихьани, чияе гӀолойин гьабуни, батӀи-батӀиял мурад гӀезулин гьабуни, гьелъул дуе щибниги пайда гьечӀила. Гьабизе кколел гӀибадат гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло, гьев разилъиялъе гӀоло, гьес нилъ лагъзаллъунги рижун рукӀиналъ, гьев БетӀергьан нилъ лагъзал рукӀингилъан, нилъеда тӀадаб вазифа тӀубал хӀисабалда. Гьеле нилъ рачун кколеб, диналъул вацал, гьаб тасаввуфалъул нух, тӀарикъаталъул машаихзаби, гьезул тарбияталда гъоркь, гьезул нухмалъиялда гъоркь нилъеца гьабизе кколеб жо буго дуниялалъул рокъоб, нилъер рекӀелъ рацӀцӀалъи. Гьеб рекӀелъ рацӀцӀалъи гьабун хосала, тӀабигӀатал лъикӀлъулел руго, тӀагӀаталъе квербакъи лъугьунеб буго, гьабулеб тӀагӀаталсан гьуинлъиги щолеб буго. Гьеб Аллагьас бацӀцӀадаб иналъ къабулги гьабулеб буго, гьел разилъи щолелги руго. Цинги гьаб, диналъул вацал, гьаб нилъер мадрасалда жаниб, иншаллагь рахӀман, нилъер цинги щиб-мичалъи гьечӀо, жибго загьирияб гӀилму гурониги, тасаввуфалъул гӀилму гьаниб малъизе букӀиналдаги. Гьеб малъун гьенир рахъарал гӀалимзабиги, иншаллагь рахӀман, загьириги батӀинги рекъарал, гьединаб халкъалъе кӀиябго рахъалъан пайда щолел гӀалимзаби рахъун нилъер кутакалда божиги буго, Аллагьас гьедин лъарагил киналго. Нилъер данделъи Аллагьас къабул гьабеги, кидаго рохалилизе гурин данде хъван гьабеги, нилъер машаихзабиги Аллагьас ва Аллагьас цӀунаги, халатаб гӀумру кьеги, чӀужуялъе сахлъи кьеги, гьезул адаб гьезие тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.